Bon dia i bon bini na nos konferensia di prensa pa awe 28 di mei di aña 2026. Tópiko di e konferensia aki ta medidanan di sosten pa yuda suavisá subida di preis. Awe huntu ku nos komo orador nos tin Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Charetti America Francisca, Minister di Desaroyo Ekonómiko, Roderick Middelhof, i Sekretario General AI di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, Glenda Aniceta t'ei pa pregunta. Mi ta pasa palabra pa Minister America Francisca. Un felis meinta, danki p'e palabra. Un felis meinta tambe na kada un persona ku ta mira i skucha nos i tambe felis meinta i bon bini na miembronan di prensa ku t'ei presente awe. Awe inderdat nos ta bai papia tokante di e sosten ku gobièrnu ta bai duna na esnan mas vulnerabel den nos pais. Anto lo mi duna un rekapitulashon kompleto di kiko nos ta bai hasi den e temporada aki. Gobièrnu di Kòrsou ku hopi atenshon a sigui e desaroyonan geopolítiko di último lunanan na Medio Oriente i e influensia di esakinan riba nos pais Kòrsou. E efekto mas grandi sin duda ta e subida di kosto di bida ku ta afektando nos pueblo i eigenlik esnan mas vulnerabel den nos pais. Asumiendo nos responsabilidat, gobièrnu ta tuma e desishon pa implementá un pakete di medida pa mitigá e efekto di oumento di kosto di bida riba e gruponan mas vulnerabel den nos komunidat. E sosten aki ta dirigí riba diferente grupo di enfoke, manera entre otro shofèrnan di bùs, penshonadonan, kobradónan di ònderstant, empresarionan chikí, etcetera. I esaki ta konsistí di un pago mensual di shen florin òf un pakete di kuminda pa esnan ku ta kumpli ku e kondishonnan stipulá pa un durashon di tres luna. Mi t'ei awe, manera a indiká kaba huntu ku mi mi kolega Minister di Meyo, ami lo pasa riba kuater punto ku ta regardá e ministerio di SOAW i despues mi kolega lo pasa riba algun otro un punto ku ta regardá e ministerio di Meyo. Nos tin seis grupo di enfoke ku nos ta focus riba dje, anto SOAW tin kuater punto ku nos ta focus riba dje. Anto mi ta kuminsá ku e promé grupo, kual ta e grupo di nos onderstandtrekkersnan. Nos tin 4728 onderstandtrekkers aktualmente ku ta aktivo, ku ta kobrando onderstand. Anto e personanan aki lo risibí shen florin o mañan ku Dios ke, 29 di mei. E personanan aki no tin mester di apliká. Nan lo haña e shen florin outomátikamente riba nan kuenta di banko. Mi ta bolbe ripití, mañan ku Dios ke, e personanan ku ta kobra ònderstant lo risibí e shen florin aki riba nan kuenta di banko. Nos tin un di dos grupo ku ta kai bou di e ministerio di SOA ku ta e grupo ku ta kobra AOV pero ku tambe ta risibí un kompensashon. Esaki ta e grupo di personanan ku ta risibí, manera nos ta yam'el, un toelage di 169 florin. E grupo aki nos tin e registrá na Inspectie der Belasting, tin un registrashon di 9296 persona ku ta risibí e toelage aki, anto e personanan aki tambe naturalmente mester ta inskribí i bibando na Kòrsou, nan tambe lo haña shen florin i e personanan aki lo risibí e shen florin mañan ku Dios ke, 29 di mei, nan tampoko lo no mester apliká, nan lo risibí e shen florin direktamente riba nan kuenta di banko. Awor, naturalmente tin muchu mas tantu penshonado, tin personanan ku ta haña solamente e mil florin i ku nunka kisas no a apliká pa e toelage di 169 florin, por ta pa motibu ku kisas no mester di dje òf no sa ku tin ku apliká pa esaki. E personanan aki, huntu ku personanan ku tin mas entrada, pasobra tin personanan ku ta kobra AOV, banda di e AOV nan tin mas entrada, pero si nan entrada ta bou di 30 mil pa aña, nan i nan ta risibí tambe, tin hende ku ta risibí un partner, partnertoeslag, i nan salaris ta keda bou di 30 mil pa aña, nan tambe por risibí e shen florin aki. Pero nan lo no risibié mañan ku Dios ke. Dikon? Pasobra nos tin ku match òf nan ta bezig ta match kaba e informashonnan aki na Inspectie de Belasting. Dus e personanan aki no mester apliká, pero nan lo risibí e shen florin dia sinku di yüni ku ta otro siman. Dus mi ta bolbe ripití, e grupo ku no ta haña e AOV toelage di shen 69 florin lo risibí e shen florin otro siman ku ta dia sinku di yüni 2026. SOW tin un grupo mas tambe ku ta e biuda i huérfanonan ku ta haña un penshun. I si e biuda i huérfanonan aki tambe tin un entrada ku ta ménos ku 30 mil pa aña, nan tambe lo por risibí e shen florin aki. Nos tin un kantidat registrá di 1917 persona ku ta risibí e penshun aki. Anto naturalmente nan tambe mester ta registrá na Kòrsou i biba na Kòrsou. E klientenan aki tampoko no mester registrá, nan no mester apliká riba e website ku mi ta bai menshoná un bes aki. Nan tambe lo risibí e shen florin outomátikamente otro siman 5 di yüni 2026. Dus mi ta bolbe ripití ku personanan ku ta haña un penshon di biuda òf huérfano lo risibí e shen florin otro siman 5 di yüni 2026. E di kuater grupo ku ta kai bou di e ministerio di SOA ta e personanan ku ta den servisio di un dunadó di trabou, nan ta registrá na SVB i nan ta kobra un salario mensual. Ku esaki mi ke men por ehèmpel personanan ku ta haña un minimumloon i ku nan entrada ta bou di 30 mil pa aña. E personanan aki tambe mester ta inskribí i ta bibando na Kòrsou, mester tin 18 aña òf mas i lokual ku nan ta haña tambe ta un montante di 100 florin. Pa e grupo aki, ku ta e personanan ku ta traha i ta haña un salario mensual, e grupo aki sí mester apliká riba e portal. E portal ta sosten.gobiernu.cw. Riba e portal aki, e grupo aki lo tin ku entregá algun dokumento obligatorio ku nos ta pidi i na momento ku nan entregá e dokumentonan aki tin un grupo ku lo evaluá e kasonan i dentro di un luna nan ku nan a apliká nan lo por risibí e shen florin si nan bini na remarke pa haña esaki. Dus mi ta bolbe ripití, e grupo aki sí lo tin ku apliká na sosten.gobiernu.cw i na momento ku apliká mester tin un kopia di sédula bálido, tres último bank statement, un verzamelloonstaat di desèmber 2025 si ta den servisio promé ku 2026 òf un último salarisslip di 2026. Ku esaki mi a pasa riba tur e kuater gruponan ku SOAW ta responsabel p'e, anto mi ta pasa palabra bèk pa señora moderador. Danki Minister America Francisca. Nos ta sigui pa e siguiente orador ku ta Minister Middelhof. Un felis meinta, masha masha danki. Felis meinta na tur presente, na mi kolega minister tambe. Manera nos sa e situashon ta ku hopi bien nos a primintí, anto mi ta kere a yega tempu pa nos tambe komo gobièrnu mustra nos responsabilidat i kumpli ku lokual ku nos a bini ta bisa. Nos sa ku hopi hende ta verwagt di nos ku na momento ku nos a anunsiá mesora nos ta kuminsá duna e sèn, pero esaki no ta e kaso. Nos mester hasi algun paso pa nos por hasié di un forma hopi mas organisá i di un forma ku nos ta sigur ku lokual ku nos ta hasi nos ta usando sèn di pueblo responsabelmente. Pues Ministerio di Ekonomia ta enkargá na e momentonan aki ku e grupo di empresarionan chikitu, pero tambe ku esnan kaminda ku nos mester parti pakete di kuminda. Nos sa ku riba e parti di pakete di kuminda tabata tin vários pregunta i vários duda. Si tin algu ku prensa ke trese dilanti nos lo kontestá esaki enkaresidamente. Mi ta kuminsá promé ku e grupo di empresarionan chikí. E grupo aki mester ta e grupo di empresario chikí ku ta aktivo. Nos no ta bai wak tur hende ku tabata tin un empresa ku empresa sera, e mester ta un empresa ku ta aktivo i e mester ta aktivo for di 1 yanüari por lo ménos 2026 bini ariba. E persona ku ta apliká naturalmente mester tin mas ku 18 aña, e mester ta inskribí akinan na Kòrsou. Anto su máksimo omzet, pa nos por komprondé otro bon, dus e lokual ku e ta akumulá di entrada mester ta máksimo 30.000 florin. Si e ta pasa 30.000 florin e por pas'é ku un florin mes, ku un sèn e no ta bira, e no por apliká na e momentu ei. E eksigensianan ku tin, e mester tin un sédula bálido, E mester pone su ID number. Laga nos wak e parti aki di bon pasobra hopi hende ta konfundí entre e number ku tin riba nos sédula i nos ID number. E mester ta bo ID number, dus kaminda bo ta bisa bo aña ku bo a nanse, bo luna, fecha i despues e number patras di bo sédula, dus bo ID number, un KVK ku ta bálido, bo komprobante di bo crib number. Tambe bo mester tin e lokual Ku bo ta e bo jaaraangifte ku bo ta hasi pa 2025, dus e ultimo ku bo a hasi. Tambe si bo ta hasi e maandaangever, dus e ora ei bo mester entregá esun di aprel 2026, dus di aña ku nos ta den. Anto kopia di bo pèrmit di establesimentu, dus bo vestigingsvergunning, si esaki ta algu ku bo tin. Mi ta bolbe ripití e parti aki, e ta hopi importante pa nos empresarionan bai komprendé ku no ta tur hende nos por yuda, nos ta yuda e grupo ku ta mas vulnerabel, dus e grupo ku ta akumulá un omzet ménos di 30.000 florin, anto ku ta kumpli ku tur e lokual ku nos ta pidi. Miéntras mas informashon gobièrnu por hasi, nos por hasi nos verifikashon pa di e forma aki nos por yuda. I laga nos ta konsiente riba e parti ku despues ku bo apliká ta un luna despues bo ta haña e promé yudansa. Dus e promé yudansa di 100 florin. Nos ta sigui e ora ei ku kaminda ku nos sa ku tin hopi pregunta ku ta e parti di Voedselbank. Kiko ta e paketenan ku nos ta bai repartí? Mi tin ku bisa ku nos a papia ku e direktora di Voedselbank i nos a haña awor aki ku nan tin un total di 200 ku nan ta partiendo, 200 pakete. E 200 paketenan aki ku nan ta partiendo na e momentunan aki Nos a pidi pa nos hasi un revishon di dje, manera nos sa e tin un parti nutrishonal tambe ku nos mester wak. Anto ta p'esei e ora ei el a tuma un tiki mas tempu, sombra nos sa ku via di SOA tambe tin un kantidat di hende ku ta hañando pakete kaba, anto esakinan tambe nos ta bai hasi revishon i wak si mester oumentá e montante ku nos tin disponibel pa e paketenan aki. Dus nos ta pidi un tiki indulgensia pa ku e parti ei, ta p'esei tambe el a dura pasobra nos tin ku organisá e kosnan. Mesun kos ku pa empresanan chikí, mesun kos ku mi kolega tambe menshoná, nos ta atendé ku tur e personanan ku ta gana 30.000 florin òf ménos. Esaki ta nifiká ku mesun kos ku e reglanan ta konta, bo mester tin 18 aña òf mas pa bo por bini na aanmerking, anto ta un luna despues ku bo a yena tur kos via di e wèpsait, via di e sosten punto gobièrnu punto cw, bo ta bini atrobe na remarke pa bo por haña esakinan. Nos sa ku tin un grupo vulnerabel ku kisas no tin hopi informashon, dus e úniko kos ku nos ta pone obligatorio pa bo por haña un pakete di kuminda, esaki ta simpelmente bo sédula. Un sédula bálido ta lokual ku nos ta eksihí. Si e persona tin mas informashon ku e por yuda nos, mirando ku tin sierto kamindanan ku nos ta hasi eksepshon, por ehèmpel, bo tin un persona ku ta traha pero e no tin un trabou fiho, anto tòg e no por kòver tur su gastunan pa e por kòver kuminda tambe, E ora ei e persona ei tambe por bini na remarke, pero atrobe e persona mester gana menos di 30.000. E persona ei si e ta traha pero e no ta traha fiho, ante por demostra nos ku riba su statement di banko e ta risibi menos di 30.000 pa aña, antori e persona aki ta bini na remarke. Nos ta pidi tambe prueba di konstelashon di famia, dus familieboek si tin esaki, no ta obligatorio, anto un prueba di adres. Kiko ta pasa? Mientras mas informashon nos tin, mas mihó gobièrnu tambe por kanalisá e forma ku e personanan ta haña pakete, na unda mester hiba e pakete, anto kon nos ta bai atendé ku esaki. Nos sa ku e parti di Voedselbank aki òf e parti di e paketenan ku mester keda partí, nos a tuma un tiki mas tempu riba dje. A bin hopi pregunta i hopi kos dikon no a hasi el e promé. E bèrdat mi a papia awor aki dia Próksimo djasabra si mi no ta erá, nan tin ku kuminsá parti e promé paketenan. Esakinan no ta bini ainda ku e kambionan nutrishonal ku mi a pidi, pero e siguiente si ku ta pa fin di yüni si ta bai bini e ora ei ku e lokual ku e mester tin aden. Esei ta unu, pero tambe e grupo ku a apliká den e temporada aki nos ta bai zòru pa nan tambe hañ'é. Nos a pone un fecha intermediario entre 25 di yüni i 2 di yüli, pasobra nos ke pa promé ku Dia di Bandera, ku ta un dia nashonal di Kòrsou, tur hende tin nan pakete di kuminda. Nos sa ku e situashon ta ferfelu, dus p'esei nos ta purba di hasi e kosnan di un forma mas korekto pa e por yega serka e grupo ku ta vulnerabel. Ku esei e ora ei mi ta kere nos a. cover henter e parti di loke ta voedselbank of e paketenan di cuminda cu nos lo bay comparti cu e personanan. Nos ta pidi pa tin un tiki pasenshi cu e parti aki. Nos ta bay canalisa tur cos via di SOAW. Na momento cu e lista ta cla, e ora y meo ta tira un bista riba dje pa por pas'el pa voedselbank anto pa asini. Te ku awor aki nos tin un kapasidat pa 450 pakete, pa e próksimo 3 lunanan aki, e 450 pakete aki laga nos tene na kuenta ku tin 200 kaba ku Voedselbank ta bezig ta duna, nos tin 60 ku tambe SOAW ta bezig ta parti, anto e ora ei a sobra un gap di 190 pakete ku ainda tin 190 persona ku por pidi e pakete aki. Dus esei mi kier a trese dilanti pa e parti di e empresa chikinan, mirando ku esaki ta algu ku ta kai direktamente bou di medio, dus nos ta pidi e ora ei pa mediante di e informashon ku ta sali den pantaya por tuma kontakto ku medio i por mail medio direktamente. E ta medio at gov punto cw i nos telefòn ta 462 14 44, mi ta ripití, 462 14 44 i 561 24 15, 561 24 15, pa nos empresarionan ku tin algun pregunta ku ke mas klarifikashon pa ku esaki, ku lokual ku nan ta bai haña ta e shen florin pa luna basta bo omzet, mi ta ripití, ta bou di 30 mil, por tuma kontakto ku nos, anto nos ta kanalisá esaki. Esaki e ora ei mi ta pasa palabra bek pa bo persona. Danki Minister Middelhof. Nos ta pasa awor pa e parti di pregunta. Kada miembro di prensa ta haña oportunidat pa hasi dos pregunta den e promé ròndu, siguí pa un último ròndu di un pregunta. Nos ta pidi por fabor pa keda na e tópiko di awe, kual ta medidanan di sosten pa yuda suavisá subida di preis. Mi ta kuminsá ku señor Pieter. Sí, mi tin un pregunta pa mi ta kere kualke minister lo por kontestá mi. E henter e ehersisio aki, kuantu fondo tin reservá p'e? Fondonan ku tin reservá te ku awor aki ta seis mion. E seis mion nos a konta tur lokual ku mester haña den e pakete pa e personanan. Nos a konta tambe lokual ku mester haña na pakete di kuminda, pero e ta seis mion na e momentonan. Mi tin un pregunta mas tambe ku e siman aki òf resientemente tin un parlamentario partijgenoot di Di señoranan a señor Silvania, pa nos ta mas concreto, a manda un carta den cual e ta recorda gobierno riba e e proyecto di biba cu Pascu Pascu cu bida. Den esey ta encera exoneracion di debe, di awa, coriente, etc. Esey tambe ta un ta un ehercicio cu quizas lo por yuda den e den e situacion aki of no a consider'e? Contesta esey, inderdaad m'a tuma nota di e, si, e carta di señor Silvania. E proyecto ta Pascu di Bida, ta un proyecto caminda cu personanan cu no tabata tin awa ni coriente of e awa y coriente tabata corta, SOW e ora ey tabata paga parti di e debi y e hendenan por a drenta tambe den un un acuerdo cu nan ta paga kisas tiki tiki anto nan ta habri nan coriente y awa bek. SOA ta bezig ku e proyekto ainda, nos tin ku start e bek, pero sí mi tin ku bisa ku hopi hende ku ta aserkando SOA ku nan awa i nan koriente ta será, hopi di nan Aqualectra a sera nan awa òf nan koriente i dal nan un but haltu pa motibu ku nan tabata hòrta koriente. Anto esei sí nos a bisa bon kla komo gobièrnu ku nos no ta bai a paga ningun debe di personanan ku a hòrta koriente. Si un persona hañ'é den un problema durante tempu ku el a kai atras ku su pago, esei sí nos lo yuda e persona aki pa habri su awa i su koriente. Dus nos ta bezig kuné, djaluna nos tin un reunion ku Aqualectra pa nos wak kon nos ta bai sigui ku e proyekto aki ku ta un bunita proyekto ku tur hende ku tin nesesidat di dje lo por benefisiá di dje. Pero sí, mi ta bolbe enfatisá pasobra hopi bia nos ta tende ku ey, mi mes ta mi sa ku hende no por biba sin awa i koriente, nos tur tin e nesesidatnan ey i nos tin mester di nan, nos ke yuda tur hende. Pero sí tin gran kantidat di hende ku debenan haltu ku nan ta sera nan koriente pasobra nan ta hòrta, despues nan ta bole habié ke men nan ta keda haña un but. Dus nos ta yuda tur manera pero butnan sí pa motibu ku a hòrta esei sí gobièrnu lo no paga. Danki señor Peter. Mi ta sigui pa meneer Angelica. Danki. Señora Minister, mi pregunta ta kon a yega na e shen florin di kompensashon pa esnan den e gruponan di nesesidat? Bon, e bedrag aki ta un bedrag ku Raad van Minister a bai di akuerdo kuné a base di, señor Middelhof a menshoná awor e kantidat di medio di sèn ku tin, anto Raad van Minister a konta i wak ta kuantu lo por yuda kuné. Dus a base di esei a tuma e desishon pa yuda ku shen florin. Mi tin ku bisa. Ku e lokual ku nos ta bisa ta kalkulá si bo wak por ehèmpel gasolin, bo wak diesel ku ta e lokual ku ta subiendo nos koriente i awa keda bastante stabil. E subidanan ta ta masha ménos òf oumentonan òf bahadanan tambe ta hopi tiki. Dus e lokual ku bo ta hasi ta un kalkulashon riba lokual ku e hende ta usa normalmente èkstra na kombustibel anto basá riba esei bo sa ku ongeveer lokual ku hende mester ta shen florin. Pero si bo bai wak tin hende ku no tin outo, tin hende ku no ta hasi uso di esei pero no sa ku outomátikamente na momento ku tin un oumento internashonal debí na ku nos ta hasi un importashon akinan na Kòrsou di 87% bo sa ku algun produkto por subi ku un 5%, entre un 5 pa un 8%. Anto basá riba esei e ora ei nos a hasi e kalkulashon, Minister di Financiën ku su ekipo i nos tur tambe den Raad van Minister e ora ei a karte an i yega na e palabrashon ku lokual ku lo bo ta bai duna e ora ei ta shen florin mirando kon e desaroyo geopolitikonan ta bai. Nos no sa mañan ku Dios ke kon e kosnan ta bai. Si e bira mas erg ta nifiká ku bo tin ku bai wak di ki forma bo por oument'é. Pero si nos bai wak bek na Hulanda, mirando ku Kòrsou ta gusta wak bek riba Hulanda, nos sa tambe ku Hulanda na e momentonan aki ta dunando entre shen pa shen i sinkuenta euro. Dus ora bo bai wak Kòrsou no ta malo pasobra tin isla ku at all no por duna nada, anto basá tambe riba esei bo ta overweeg den regio kiko tur ta pasando, anto nos a yega na e palabrashon ku shen florin lo tabata ta un montante pa bo mitigá. Kòrda bon, nos no ta solushoná problema di nuende, nos ta bezi ta mitigá e lokual ku e oumentonan a hasi. Mi di dos pregunta mi no sa kende kontest'é, kua minister. Kiko e, so nos ta papia di un pakete, un pakete, un pakete. Kiko e pakete aki ta kontené? E pakete e ta kontené algun, entre otro aros, bonchi, mi sa ku e tin Aletria den dje, e tin algun kos ta p'esei m'a pidi netamente pa mi por wak e, anto pa e forma ei mi por bai hasi un tiki mas nutrishonal. So nos sa ku na final di dia mi ta minister di ekonomia pero mi ta un dòkter, dus e lokual ku mi ta wak tambe ta e bienestar di e salú di e pueblo. Anto basá riba esei m'a pidi, mi no ke bai bisa kiko tur tin aden, so ta bai bin algun kambio, anto una ves ku esei ta definitivo nos lo bai publiká esaki tambe pa tur hende sa kiko ta bin den e pakete. So awor aki nos tin ku bisa ku e paketenan ta entre 80 pa shen florin, pero ya awor aki nos ta bai duna un pakete ku ta entre 125 pa 175 florin. Dus e pakete ta bai kambia, ta bai bira apart di mas grandi, e ta bai tin mas kos nutrishonal den dje. Danki señora Angelica. Nos ta sigui pa señora Leito. Feliz dia na un tur presente. Mi pregunta mi ta kere na minister America Francisca ta kon bini a skohe pa sierto grupo ta wòrdu ta haña pago mañan i esnan si te otro siman dia sinku i por ehèmpel ta tin algun ku a kobra asta ayera dikon nan no por haña ayera mesora e shen florin. Kiko ta e motibu? Si manera nos a indiká kaba, den e parti di e personanan ku ta haña mañan, mañan ku Dios ke, bo tin e personanan ku ta haña AOV toelage. Nos tin un matching kaba di tur e personanan ei, nos sa ku nan entrada ta bou di 30.000 kaba. E otro personanan nos tin ku match òf nos ta bezig, Inspectie di Financiën ta bezig ta match nan nan ya nan salarisnan lokual ku nan ta haña huntu ku SVB. Dus eseinan nos tin ku haña ainda pa nos wak ku sigur nan ta hañando bou di 30.000 pa motibu ku nan no a kaba ainda e ora ei nan ta haña nan shen florin sinku di yüni, pero e lokual ku ta onderstandtrekkers i e AOV'ersnan ku ta hañando e toelage, nos tin tur informashon di nan, dus nos por paga nan mesora. I nos a skohe e ora ei pa duna nan per mand, no sinkuenta sinkuenta, pero un bia pa luna, anto mi ta kere ora bo haña algu un bia pa luna asina bo ta sinti un tiki mas tantu. Dikon mi pregunta so pende stens riba esaki kaba pa ke ta bini fin di luna manera indiká pasobra mirando ku a. Ta tin informashon riba esaki algun dia kaba a kere ku tur e huiswerk kisas tabata kla kaba pa ke parti aki. No, esnan ku ta haña fin di luna ta e onderstandtrekkersnan anto ku e lokual ku mi a menshoná e AOV'ersnan ku ta haña un toelage. E otro personanan nos ta bezig ku nan, nos no ke hasi kos lihe lihe pa nos faya, nos ta bezig ta wak pa tur kos kana nèchi anto otro siman nan ta haña di nan. Esan ku ta koba dia sinku ta ya mesora tres luna tambe tòg. Entonces ora inisio di yüni, anto ora fin di yüni e ta bira òf inisio di yüli ku esaki ta bira? Esei lo mi tin ku wak despues. Mi sa e fecha aktual ku ta bai paga, pero mi tin ku wak ta ki otro ta e, kiko ta e otro fechanan. Esei mi no por indiká naba ora aki. Danki señora Anita. Nos ta sigui ku meneer Haseth. Sí. Señora, tin tre, m'a nota cu tin tres grupo toch ta cay atras. Pa sluit aan un poco riba pregunta di señora Leito. Tin e grupo cu ta cobra cinco wel, pero tin algun grupo cu ta te otro, te fin di otro luna nan por bay ripara un resultado. Por ehempel, e grupo cu ta cobra normal, Pero bou di 30 mil tin e grupo tambe di enan di pakete ku ainda tin ku yena nan kos, anto plus e grupo di empresario chikí. Awor, kon nos ta hasi pa nan keda igual ku tur e otro gruponan? Pasobra si nan ta bin kobra te fin di otro luna, kiko? Ta bin un parti di forsa retroaktivo aden òf zo? E personanan ku tin ku apliká ta e personanan aki. Nos tin ku, nos grupo tin ku tuma tempu pa chèk kada persona, wak si inderdat nan por haña e shen florin aki. P'esei e ta tuma un tiki mas tempu, p'esei ta dentro di un luna nan ta haña sa ku nan a bini na remarke si òf nò. Mi ta kere una bes ku nos nan apliká i nos tin tur informashon, e siguiente luna nan lo kai pareu ku e otro personanan. Mi no ta kere ku nan ta bai kai atras. I kon ta para ku e parti ku tin ku haña sosten di parlamento? Pasobra bia pasá parlamento a hasi basta rebeldia ku kos bisa bai hasi huiswerk promé ku tur eseinan. Nos tur ta kòrda e reunion ei. Pero awor aki kon e ta? Ke men kiko kiko falta chèk ku parlamento ainda promé ku hasi tur esaki? Mi no a komprondé e pregunta eigenlijk. Tabatin un reunion toch? Tabatin un conferencia di prensa cu minister Pisas, cu minister Middelhof tabata tey, cu minister Cooper. Anto e mesun dia a sali bay parlamento. Parlamento a manda gobierno bay haci diferente huiswerk de facto. A check un ke otro bek cu parlamento despues? No, mi ta, loke ta pasa ta cu parlamento na e momento ey no tabata pendiente na nos rueda di prensa, anto ora nos a yega nos nan tabata ke pa nos bolbe haci e mesun presentacion di nobo na nan, anto ri debi na esey nos a keda cu nos lo palabra un otro un fecha pa na e momento ey haci e mesun rueda di prensa eigenlijk bek pa nan, anto pa despues, pero e ta lamentabel pasobra bo ta haña un parlamentario cu ta comenta riba e rueda di prensa pero ora e bay den parlamento e ta bisa no tabata sa kico nos a papia. Tori, nos a bisa ku nos lo bai hasi eigenlijk atrobe bai haña nan pa nos por hasi un presentashon pa nan, anto si nan lo tabata tin pregunta nan lo a trese esaki serka nos, pero esei no tabata ta e kaso. Nan no a manda pregunta pa nos te kaminda ami tin konosementu, dus despues di esei awor ke nos ta simpelmente wardando un fecha ku nan lo ke pa nos hasi e presentashon serka nan. Pero awor ke nos a kore riesgo ku ku nos ta en mesun situashon ku ora bo bai, awor ke ku oke a hasi tal kos, si tal kos bo ta bai hia bek. Ku bo ta bai e mesun reakshon por ta, pasobra awor ki tambe ta bai informá nan di ok nos a yega na esakinan. Korekto, si. E lokual ku nan tabata ke ta pa nos a trese pa nan e problema i e solushon. Pues awor aki nos a presentá primeramente e problema den nos último rueda di prensa, anto den esaki nos ta bezi ta presentá kiko ta e solushon ku gobièrnu a buska. Dus esaki ta algu definitif ku gobièrnu ta bai hasi awor aki. Si tin opmerking ku nan ta bisa, no, kisas nos ta ke pa bo san Pone 150, al final ta Parlamento mes ta aproba nos begroting, dus basa riba esei nos tin ku bai wak unda nos por haña mas pa duna e pueblo. Pero te na e momentonan aki responsabelmente nos Minister di Financiën ta esaki el a aproba. Dus e ora ei nos tin ku bai wak kiko ta bèrdat Parlamento su reakshon, si ta kere ku por hasi mas, anto nos tin ku bai wak den begroting mester sinta ku Minister di Financiën pa tuma e desishon e ora ei. Danki señor Asset y nos ta sigui pa meneer Maduro. Danki un felis mainta na tur dos minister. A papia un rato nei di seis miyon ta loke tin reserva. Cuanto ta pa luna y tin espacio si e cosa ki bay dura mas largo cu nos lo tin cu bay. pone mas fondo disponibel? Tin espasio pa esei? Eigenlijk mi no ke duna toezegging riba loke ta Minister di Financiën su kartera, pero nos sa ku na e momentonan aki tin 18 mion reservá. Nos no ke trese e montante dilanti pa nos no bai komprometé nos mes. Dus mi ta bolbe bisa, komo Minister di Ekonomia mi no por duna toezegging riba sèn, pero mi sa ku tin montantenan mas elevá ku ta wardá. Nos a pasa e pèchi rònt tambe pa nos por puntra nos NVnan ku kiko nan por yuda. Dus nos sa ku tin responsabelmente pa nos por wanta tres luna i mas. Pero dikon nos a siele pa tres luna so? Pasobra esei ta lokual ku nos tin n'e momentonan aki den nos saku, pero nos tin otro un kompromisonan komo entre otro Curoil ku bo mester bai hasi bo dividenduitkering, anto bo tin otro un kosnan ku bo por hasi ku otro un NVnan pa bo por yega na mas sèn. Dus nos sa ku tin e sèn si, pero nos ta komprometé nos mes komo gobièrnu ku e promé tres lunanan aki awor aki. Kuantu e ta sali nos pa luna? Aproximadamente 6 mion. Pa luna? E ta sali algu ménos, pero esei ta lokual ku nos tin awor aki pone un banda. Ok. E hendenan tur ku ta bai risibí sèn, nos sa ku nos tin un kantidat di hende masha kreativo den komunidat aki, ku no opstante ku nan no ta bisa ku nan tin trabou, pero nan ta trahando den e merkado negro. A hasi investigashon, ta hasiendo investigashon, señora, rondó di e personanan aki ku realmente nan ta bini na remarke? Juist, danki pa e pregunta. Ta p'esei mes nos a bisa e personanan ku nos por paga mesora ta e onderstandtrekkersnan i e AOV'ersnan, pero esnan ku tin ku apliká esei ta dura un luna pasobra nos tin ku bai chèk si inderdat nan no tin entrada òf nan entrada ta bou di 30 mil. Ta p'esei tambe e ta dura un tiki mas largu pasobra nos ta hasi e chekeo aki huntu ku Finansas, huntu ku SVB, nos ta chèk tambe huntu ku Kranshi, dus nos ta pasa den tur e bestandnan pa nos wak si bèrdat e persona aki ta gana loke e ta bisa òf el a bini un tiki kreativo si ka nos por haña algu mas. Pasobra tin hendenan tambe ku ta kobra ònderstand pero ku ta trahando. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, anto si nos ta bezig kuné tambe, nos ta bai modernisá e lei di bijstand aki kaminda ku nos ta bai duna espasio ku personanan ku ta kobra ònderstand por traha tambe te sierto montante. Nos sa ku aktualmente e lei no ta pèrmití esei, nos sa tambe ku tin hende ku ta traha i kobra. Nos tin nos departamento di inspeksie ku ta kontrolá konstantemente ku esaki ta sosodé, anto asina nos ta kontrolá pa wak ken ta traha i haña ònderstand, pero nos ta konsiente tambe ku lokual ku personanan aki ta risibí no ta sufisiente pa nan por biba un bida digno. Ta p'esei mas pronto ku ta posibel nos ke kambia e lei aki ku nan por kobra e ònderstand i tambe nan por traha den banda te ora ku nan sali for di e sistema di ònderstand. Esei ta un di e metanan primordial ku ami mes tin komo minister di SOE. Lei teori? Nos ta sigui awor pa e último ròndu di un pregunta. Mi ta kuminsá ku meneer Pieter. Señora, tin tin e grupo ku señora menshoná awor ei ku mi ta mester menshoná mes ku ta haña shen florin. Di otro banda minister Middelhof a hasi menshon tambe di e grupo empresario ku tambe ta haña shen florin. Eigenlijk e pregunta ta pa meneer Middelhof, si bo ta papia di empresario e shen florin ta aan de lage kant? Si nos wak, nos a si'e eerlijk, p'esei mi a bisa empresario ku nan omzet ta bou di 30 mil florin. Mesun kos ku personanan ku por apliká, tur e personanan ku ta bai haña ku ta hendenan ku ta bou di 30 mil florin, dus nos a hanteer e mesun kos pa ku empresanan, empresanan ku nan omzet, dus ku nan totalidat di benta anual ta bou di 30 mil ta bin tot aanmerking. Esei ta mikroempresanan i empresa chikí. Danki, señor. Tin personanan ku por ehèmpel ta limpia kas, nan no ta gana dje tantu i ku tambe tin nan propio negoshi i ku tambe por tin nesesidat di e shen florin ei. Hendenan ku por ta ta traha un bolo, hendenan ku kisas ta laba paña pa hende ku tambe ta kai den e parti ei ku e shen florin ta kai di bon pa nan. E no ta tiki pa e empresarionan ei. Ya, nos ta konsiderá e hendenan ei tambe empresario, dus un hende ku ta limpia su limpia kas pa hende ku e tambe tin, laga nos bisa su empresa, anto kisas e ta bou di 30 mil. Dus e shen florin por ta e ta zona tiki pero por ta e ta yuda si pa pone gasolin. Meneer Angelica. Pregunta pa señora minister. Señora minister a bisa un rato pasá riba un pregunta ku ta tin di esnan ku ken ta kobra promé òf despues ke eseinan. Señora a bisa ora ku nos tin e informashonnan den dus data etcetera nos sa pa e siguiente luna. Kiko mi tin ku komprendé ku tin un siguiente luna ku ta bin ku des otro lunanan tambe kon largu esaki ta bai? Informashonnan kaba ora hende apliká den e website sosten punto gobierno dot cw nos tin e persona su informashonnan kaba. Nos sa kaba ku por ehèmpel e persona aki ta gana bou di 30.000 dus nos a tuma e desishon ku e ta haña e shen florin anto ora e siguiente dos lunanan ku falta nos no tin ku bai kai atras. Nos tin informashon kaba, anto na momentu ku e otro personanan ta wòrdu pagá, nan tambe ta wòrdu pagá. Tres luna. Tres luna nos ta duna di sosten. Danki señora Angelica. Señora Leito. Na Minister Middelhof a menshoná e voedselbank, e paketenan, pero tin diferente kategoria ta manera ta no ta nan ta di split, dus no tur ta kai bou di no ta voedselbank ta regel tur kos, tin algun na SOW mi ta komprendé medio dikon ta asina aki, dikon no ta un recambio. Na mi aclara, Voedselbank ta esun cu ta atende, Voedselbank di doshen awor aki registra. Na momento cu nos a bay wak esey nos a haya sa cu na SOA tambe tin 60 cu ta haya caba. Tor p'esey locual cu nos ke haci ta pone tur bou di un dak, dus tur ta bay cay na Voedselbank, anto e shen nobenta restant, pasobra en total nos tin pa 450, e shen nobenta tambe nan ta aplica via di SOA, anto e ora ey e via di sosten punto gobierno punto cw, Via di SOAW e ora ei e ta bai pa nos kòntròle tambe, enton nos ta zòrg pa yega na Voedselbank. Dus ta Voedselbank mes ta bai atendé, Voedselbank mes ta bai parti e e paketenan pa nos por tin tur kos organisá bou di un dak. Esei ta lokual ku nos ke hasi. Pero simpelmente mi a duna si e divishon mirando ku tin 200 kaba ku ta ingeschreven na Voedselbank, bo tin 60 ku ta kai na awor aki na SOAW pero nos ta bai zòrg pa Voedselbank tambe por atendé esaki. Anto plus e 190 nan espasio ku nos tin pa mas hende por apliká. Pero dikon no lag'e pa klaridat minister den man di Voedselbank mes? Dikon por ehempel via SOE? Masha danki mi pregunta e ta importante den kuadro di manera señor Rignald tambe trese awor dilanti bo ke tin un screening i bo ke sa si presis kiko ta pasando. Dus bo ke sa ku na momento ku bo duna Voedselbank pa 300, ban bisa si ta pa 300 so nos ta bai duna ta 40 hende extra apliká, bo sa e ora ei ku E 40 hendenan aki nan a pasa den screening di gobierno y nos responsabelmente pa esei di gobierno mester sa si sigur ke hende aki ta bini na aanmerking pa e por hañele. Ke men e mester bini na remarke si, anto gobierno mester por screen si pa nos ta sigur. Nos no por bai laga duna voedselbank esei solamente anto lag'e bai cana djaya banda na momento ku algo bai robes nan ta bini bin culpa gobierno ku nos no a atende ku sèn di pueblo responsabelmente. Dus pa nos ta sigur ku tur lokual ku tin, nos ta revisá e doshenan ku ta awor aki inskribí kaba, nos tin e sesentanan ku ta gobièrnu mes a pone ku nan tin mag di haña, anto riba dje tur sobra ku bini nobo mester pasa si den e screening di gobièrnu, anto SOW duna toezegging bisa esaki ta esnan ku a Apliká pa nos no bai haña ku ku personanan ku kisas no mester di pakete, so nos sa ku den temporada di covid el a pasa ku tur hende ku no ta tin mester di pakete di kuminda a bai tuma pakete di kuminda. Enton netamente esei nos ke eigenlijk prevení na e momentunan aki. Danki señora Leito. Señor Haseth? Sí, señor Americano. Mi ta kere kolega Angelica a puntra un pregunta ku mi a hasi tambe, pero awor ki tòg tin un kos ku no ta muchu kla, e asuntu di tres luna. Señor ta bisa tres luna ta paga, korekto, e kos ta papia di tres luna, pero sèk e grupo di manera empresario òf e trahadónan no, nan ta bin kuminsá kobra ora tur nan kos ta oké, mi sa, nan ta kuminsá kobra ora e fin di yüni. Si señor a bisa tres luna ta paga nan, E grupo laga bisa onderstaan ku AOV ta kuminsá nan nan 3 ta kuminsá konta mañan. Korekto? E ora ei ki dia esun di empresario i i trahadónan ta kaba? E ora ei e mester kaba tòg despues pa e fet e tres luna? Sí, naturalmente e ta kaba despues, pero nan ta haña e 300 sí. Nos no tin e fechanan eksakto, nos no tin e fechanan eksakto ku nan ta bai haña nan pa mi por bisa ey no, tal dia di yüni, tal dia di yüli. Nos no tin esei, pero nos sa sí. ku si nan tin ku haña treshen florin, nan lo risibí treshen florin. Korekto. Ke men pa tres luna. Ke men anke un a kuminsá promé, esun ta sigui despues, no ta importá, tur hende tin e règt riba e treshen florin. Danki señor Haseth. I nos ta kaba ku meneer Maduro. Sí, m'a tende di hendenan di pa loke ta kobra ònderstaan, AOV, Nos hende grandinan, pasobra nan ta den kas di hende grandi, e gastu tambe p'e kas di hende grandinan ta bai ta subiendo. Tin algu pa e hendenan aki? Na mi yama mi SG un ratu pa e kontestá e parti aki. Oké. Bon dia, bon dia tur hende. Nos tin un lista di hendenan ku ta kobra AOV di kasi 35.000 persona ku ta kobra AOV, inklusivo e personanan ku ta den un kas di hende grandi, meskos ku durante kuminsamentu di aña nan a haña e bashí premi, e hendenan ku ta den un kas di hende grandi, e personanan aki tambe nos lo sòru pa nan haña nan chen florin. Dus nan lo no bai kai afó, nan tambe lo bina remarke pa e shen florin. Ok, danki. Duidelijk? Sí, danki. Danki, señor Maduro. Nos ta pasa pa Minister America Francisca pa su ultimo palabranan. Ok, masha masha danki. Mi kier a gradisí miembronan di prensa por a asistí awe pa tuma informashon i pueblo di Kòrsou kompleto tambe ku a skucha. I alabes tambe mi ke enkurashá tur persona ku tin ku registrá pa nan registrá na sosten punto gobièrnu punto cw. E wèpsait aki lo ta habrí for di awe diesdosor di mardugá, men tur hende lo por registrá. I tambe por yama nos na shete 24, 53 sero sero. Ku esaki gobièrnu ta mustra solidaridat pa ku su pueblo i nos ta hasi e parti aki, pero nos kurason ta pa nos hasi muchu mas. Danki. Danki Minister. Pa klausurá e konferensia di prensa aki mi ke yama danki na nos oradornan, miembronan di prensa i tur ku a sigui nos awe. Sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu riba WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, nos website www.gobierno.cw y tambe Canal 84 riba Flow. Feliz merdia y te un proximo ocasion.